Bapak lirikannya kayak Rafiq. Bapak ini toh. Gua ngabang lu. Rafiq penyanyi ya, Bang. Iya, kalau Arabi penyanyi mah. Kalau Arabi datang gue jangan begitu. Ya. Apa nih? Gimana? Ayo. Udah masuk. Minggir-minggir kalau ada tamu biasain banget. Nanti burung sehat kata. Udah, boleh. Coba dulu. Duh, ada yang bisa saya bantu barangkali ini? Memang saya kurang pembantu gitu. Oh, orang mencari pembantu. Oh, mencari pembantu. Ah, ini juga sewaktu boleh dibawa mertua saya. Ya. Oh, cari pembantu. Hah? Cari pembantu. Bantu. Siapa lu? Lu mau ngomong apa sama gue? Bukan lagi ngomong sama dia nih. Orang ngomong nyampur aja lu. Udah omongan lu macet, nyamperin bang aja lu. Saya kan bingung Pak ya. Iya. Saya jadi bingung. Pusing, kadang-kadang perut ini Pak. Pegel Pak, sini nih Pak. Bocah gila kali ini. Ini perut mulus, ini pada pegel, ini bukan tukang urut. Nah, saya mau ngapain sih Pak? Saya, Pak? Katanya. Ini kan langkah-langkah kayak orang bego ya. Lu, gua rasa lu keluar punya rencana kali lu. Ada rencana. Lu niatnya dari rumah tuh mau kemana niatnya? Mabok lu. Saya mau ke kantor kelurahan. Lah, ini kantor kelurahan. Wajib mulu. Kalau kantor pos banyak tukang pos. Kalau kantor kelurahan banyak lurah. Ini juga banyak tukang hansip. Hansip ada tukangnya. Saya kan bingung Pak saya jadinya. Ngambang pikiran saya. Daripada ngambang mendingan kayu. Kecil lu. Bapak yang lucu, Bapak. Lucu besok nanggap ya. Bapak jangan jadi hansip, jadi kiper aja. Nah coba hansip kamu jadi kiper. Saya mau lapor Pak. Heeh. Maksudnya? Kan tamu ada Arab yang Arab Saudi. Oh, jangan suka suka apa? ngomong kayak Duh, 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 duh. Suka apa? Gue nggak suka sama lo. Bukan. Pak, Soalnya dia niru-niru Jadi- omongan gua. itu Pak, saya mau lapor. Lapor apa? Maksudnya gue tahu. Ya, Tetamu 2 kali 24 jam yang maksud. ya Pak. Tuh tamu 20 tadi lu kata. Tamu 1 kali 24 jam harus lapor. 24 jam, Heeh. harap lapor. Iya, betul. Nah, itu Pak yang saya bingung. Makanya, jadi saya kemarin saya maksud mau ngasih tahu ya supaya bapak ininya laporan saya. Aja kita beradik begitu. Saya, Gua rasa kan tadi 2 kali 24 jam. ah, 2 kali 2 kali berarti. Jadi 48 jam lu. Kalau 2 kali dua kali ini kali dua kali berenang. 2 kali saya ya. Bapak bibirnya becek kayak pasar. Saya mau lapor Pak. Bodoh amat. Ini lapornya apa? Ini dia juga lagi pusing nih. Iya. Saya mau kan harus lapor kalau ada tamu. Bapak jangan gitu dong. Prosedur. Lah jangan lapor gua nanti. Kalau kamu gue lapor, kamu lapor. Iya. Ini mali ini lagi. pusing. Ini suruh dandanin radio, enggak jadi-jadi. Saya bukannya dokter, jangan bilang pusing sama saya dong. Saya kan mau lapor sini. Ini yang tua ngomong asal jadi aja sih. Jadi bocah. Harus pas dong, ya Pak ya. Ya, Gua nggak dapetin tamu. Saya mau lapor, Pak, saya. Lapornya lapor apa? Jadi saya kan nginep, Pak. Nginep, nginepnya di mana? Di rumah saudara atau rumah teman? Nginepnya di mana? Itu obat ijazah, Pak, ya. Saya mau lapor, Pak. Jadi saya nginep. Bapak lirikannya ke Rafiq. Begini toh. Oh. Rumah abang lu katok. Orang penyanyi ya, Bang. Iya, kalau anak penyanyi mah. Kalau anak datang gue jangan begitu. Lu mau bener lu. Ayo, laporan apa? Lapor apa dong? Apa? Kayak orangnya modelnya, Pak, ya. Lah, emang gua patung. Saya nginep Di mana? di rumah. Siapa? Nginepnya Ya, di rumah. Saudara, emang saudara gua, emang saudara lo. Nginep di Mulu bapaknya. rumah. Ini apa yang dilihat? Namanya siapa? Nama siapa? Jejen. J J J J depannya pakai D ya? Iya, pakai huruf. Jadi Rujen dong. Ah, maksudnya ejaan lama apa ejaan baru? Jejen orangnya yang saya lahir tahun 70-an, baru paling lama tuh. Tolol nih. Maksudnya tulisannya. Lu kok ngatain gue tolol lu? Tadi baru dikit malu, Pak. Jangan sembarangan ya. Lu juga sih lu. Saya mau lapor, Pak. Dibilang tolol-tolol begitu. Maksudnya nih, jangan salah paham mulu, kamu ketok nih. Bukan. Namanya kan ada hurufnya. Ya ada. Huruf itu ada ejaan lama apa ejaan baru. Ya terserah dia ngomong. Lu nggak usah ikut campur. Benar, benar. Sekarang gini dah, supaya jangan jadi pertengkaran. Ya, Pak. Jadi huruf nama lu, nama lama separoh, nama baru separoh ya. Terserah, Pak. Ya. Jejen. Tujuannya kemarin mau lapor apa? Saya nginep. Oh, nginap di rumah siapa? Rumah Mat Bonek. Tuh, Mat Bonek. Siapa? Mat Bonek. Bonek tukang trompet maksudnya. Gonek. Go, dedek, goblok lu. Godek, godek. Godek, Pak. Godek. Godek yang kalau sore sering makan timun. Oh, yang Ah. Ya tulis aja Mat gituan. Berapa hari di situ? Nggak tentu ya, Pak, ya. Iya, ya. Saya semau saya bebas dong. Kan negara kita udah merdeka, Pak. Jadi bebas, nggak boleh menahan orang ini segini, ini segini, segini. Nggak boleh begitu jadinya. Eh, tapi nih laporan lu di kampung orang, nggak bisa begitu. Kalau bilang seminggu tiba-tiba 2 hari udah pulang kan saya malu lagi, Pak, ya. Bener Ini harus nggak bisa saya tentuin berapa hari. Jadi di sini kok nginepnya kosong aja ya. Nginep kosong. Kalau punya suntikan, gua suntik mati. Tuh, lihat nih. Jangan dikosongin, Pak, nginep. Nginep kosong. Ya. Jadi terserah lu mau berapa tahun kayak. Enggak, sebetahnya gitu, Pak. Tadi kosong, sekarang sebetah. Pakai hapusan makanya.